qué enfermedad te desgasta los dientes? Sucede que el bruxismo es una enfermedad en donde, gracias al rechinamiento que realizamos en las noches, sobre todo asociado al estrés, empezamos a desgastar el borde de nuestros dientes. Esto nos puede generar muchas enfermedades y patologías adicionales, sobre todo de la articulación, ya que la articulación nos permite abrir y cerrar la boca. En las noches, cuando empezamos a rechinar nuestros dientes asociado al estrés, toda esta articulación temporomandibular se empieza a ver afectada. Nuestros músculos pueden ocasionarnos cansancio en estas zonas, incluso en zonas de cuello y espalda. Por esa razón es importante que detectemos el bruxismo a tiempo y que hagamos una prevención de este tipo de patología. Si quieres una valoración con nosotros para prevenir el bruxismo, escríbenos.